Хакасиядағы тіл, литература паза тархын институты чыл сай илееде тоғыс чарыхха сығарыбысча. Пӱӱл дее наука істезіглері уғаа тӱзімніг апарылғаннар. Декабрьның ортызына 10 издание чарых кӧрген. Ол санда ӱс журнал, алыптығ нымах, сӧстік паза анаң даа пасхазы. Журналларның пірсі хакас тілінің сидік сурығларына паза аны тилідерге кӧп кӱс салчатхан пірігістернің тоғызына чарыдылған. Анда Россиядағы пис городтағы паза ӱс пасха хазнадағы авторларның 16 статьязы. «Научное обозрение Саяно-Алтая» прай пу журналға кірчеткен пір чардығын сығарып тимнеп салдым мин. Пу минің нандырығлығ тоғызым, редактор чіли. Мында прай материаллар чыып, статьялар чыып, авторларны хада пазызып, оларның тоғыстарын прай кӧріп, прай піріктіргем пу чыындыда. Таныхтирға кирек, кӧбізін статьялар прай даа тирге чарир хакас тілінең палғалыстығлар. Пӱӱл чайғыда Якут чиріндегі учёныйларнаң хада уғаа чапсых проект толдырылды. Кізінің оңдай-хылиин таныхтапчатхан иң матлама сӧстернің пастағы сӧстігі тимнел парған. Анда Сибирьде чурттығ тӱрк чоннарның 161 сӧзі алты аймах тілінең пиріл парған. Наа сӧстік иң пастап психологтарға туза полар, паза тілні пайыдарға хабазар. Анда пастағы пӧлікте 163 сӧс. Хайзы кӧзітче кізінің аймах пасха сариларын. А ікінҷі частьта 79 сӧс, анзы кӧзітче кізінің, хайди тигі, противоположный. Вот кӧзідімге чабал, мындағ кӧзідім. А ещё ниме, чахсы. Вот андағ синонимнер хоостыра анда иди чыыл парған андағ сӧстер. 2018 чылда учёныйларның хыйға пічіктерінің 26-ҷы сығарызы иділ парды. Ол республикадағы археологтарның ағҷылығ хабазиинаң чарых кӧрген. Пу чыындыда сигіс тоғыс, оларның пірсі наа істезіг. Аны иткен тархын наукаларының кандидаты Валерий Чертыков. Полған Иван Семёнович Пестов, ол инженер-капитан, ол істескен Алтай чирін, паза пістің Хакасияны. Ол ағаа мындағ тоғыс пиргеннер. Ол границаны тӱстирге анда, хайда крепостьтер, хайда пӱдірерге андағ планнар пиргеннер ағаа. Істезіг институты 12 айға ӱс конференция иртірібіскен. История паза амғы туста пӱӱлгі пастағы наука-практика чыылии Орджоникидзе аймаанда ирткен. Халғанҷызы Пилтірдегі аал чӧбінің 65 чылына чарыдылған. Ӱнетін чыынды тимнелген. Анда муниципальный пӱдістің кичеегі паза пӱӱнгі кӱні кӧзіділ парған. Паза ХакНИИЯЛИ национальный политикаҷа министерствоның хабазиинаң «Ине тілі» фестиваль-марығ араласчыларын сыйыхтирға саблығ нымахчы Семён Кадышевтің «Албынҷы» алыптығ нымағын сығарыбысхан. Аны олғаннар пастапчалар ӱгренерге читінҷі класста. Алыптығ нымахтың сіліг тілінең, хайхастығ чуртазынаң танысчалар. Чоохтирға кирек ам, пу книга сыхханнаң пу алыптығ нымах уламох чахсы ӧтіре ӱгренілер тіп сағынчам. Істезіг институты кӧп тоғыс ит салды. Че чыл салтарын пӱкӱле идерге ам даа ирте. Чыл тоозылғанҷа хайзы учёныйларның монографиялары чарых кӧрерге маңнанарға киректер.